cari damai hanya ku dapat dalam Yesus. Kala ku cari ketenangan hanya ku temui di dalam Yesus. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku.
Tes, tes. Tes, tes. Oke. Kita mulai saja sekarang. Oke. Kecilin pelan-pelan aja ya lagunya emang biar kita mau mulai. Oke. Aman. Kita mau mulai. Siap. Dalam hitungan 5 ya. 5, 4, 3, 2, 1. Ya, kita mulai. Masuk sih harusnya mah. Masuk di sini mah masuk deh OBS. Ini yang masuk suara mic laptop aku bukan suara Aten. Akunya udah masuk cuman di OBS nya gak masuk lagi. Bukan suara dari laptop aku, mic laptop mic biasa. Iya.
Iya. Ada suara apa nih? Suara mana kedengeran? Belum. Ale mepi boset gabi didok iba nama disodo au naposom dungi didok si dapip muse tu ibana unak ko magiar ai iko bahenok kutugo asini roha ala si Jonathan amangmu ikon paula hok kutugo sude gulat nisi Saul opumi jala iko tok tongko sapanganan dohot ahu jadi marsoba ma ibana kukut didok tui sema pola ahu naposom ubai pola do pakonommu biang namate songon ahwon jadi ima sahatna mertua do akan natumangihon hata ni debata jala na upeopsa amen. Meredehita sian bukwede nomor 467 ayat 1.4. Asiniro hambu puji Allaho manusa dipaya sorohaku gabe sorangan uau inganan murohanami tondimi manggohi nakedot nurunami gabe Sai papulik rohanami jalbe pangoloy liho asamat sahalahami lamakati dakonho inganan nuranami kondini nganggohi kakelo
Asiniroha madihamu dohot dami nasian Tuhan di bata amata, dohot di bagasan anakna Tuhan ta Yesus Kristus. Amin. Salum. Oras madihita salhut nak hamu akamanginang na di haulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Salam sehat bagi kita semua, saudara-saudaraku dimanapun kita berada, yang beribadah sermon atau pertangyangan week dari gereja kita HKBP Jalan Lurah pada saat ini. Semoga semuanya dapat diberkati Tuhan. Dan mari kita membuka firman Tuhan hari ini, saudara-saudara, dari siap ini dulu dah. Ajumpang dengan keluarga, ajumpang dengan rekan Mariam, ajumpang dengan lain masa-masa pandemi COVID-19 di bagasan para beliau tengah di kita luar biasa. Dan dan semua situasi dan semua teriak di dalam biasanya dibatasi segala undangan dibatasi kawan cukup kita masih lagi dalam cukup lalu kita
di bagasi paralel POM sesikat orang berdari dalam prinsip audion dan papas Tuhan mengulosi dari dalam demokrasi baik utama asal nak solusikan ini alai disifat marsadaro hama asal ma bui marpesta nang pe di bagasan pandemi COVID-19 membatasi gerak aktivitas di tonga-tonga ni akka ulau ta sigano pare ya yon na tor sadape songni du akka ulau na masa di Cimahion ya dakuboto di akka luak muna kamanginang manang di Sumatera Utara, di Pekanbaru, di Riau, di Kalimantan, di dia pe hamu maringanan dakuboto ngasong dia ulau na lai ba iro rohanian atar sarupa atar beda-beda tipis dora tohot ulaun di bagasan tikam. Biasana molo marulau kita taudangi doaka si solhot keluarga tangi do tarlumobi ma ikut do udangan hula-hula pasti deh hula-hula ikon mendapatkan tempat yang tersendiri jala terhormat deh di tonga-tonga di ulaun ya ini nah jala dibagi do sudia kau danganon marhite akka na disuruh ma pamurwona manang nam puna ulau ni langsung ro tu bagas ni akka nanang si udang ron nih ya biasana ini ya. Jala dihita halak batak macai argado harrota molo di udang di bagasan sada ulau nang pedang sok dang hula-hula hita disi nang pe dang tulang hita isi rupani nang pe dang adong upamana sangkut paut da secara marga pe mana secara paradaton tuna sida alai molo di udang hita berarti ale-ale ni namar pesta ima hita ya dongan na hita ya narap marlas siroha dohot nasida lahu mangulaun lasirohe ima molo pesta ni halak kita ya sudah diundang jalalas doroha molo lawi batu undangan ni pinake ma pahian nabagak rak madohot keluarga rak madohot ripeta rak madohot akamata rak dohot akayana kota hudul tabu mangida ulau ni rap hudul mangan pinasaha matupak pinasaha ma selamat ya ningon rupani tu napunasa ulau ni dohot akan asing manang dia ka ulau na asing petahu pisarana ulang tahun ya malah diundang hita las doroha bah jangankan hita ai danak ai malah diundang upamana molo adong dongan na ulang tahun woi tornalasa rohani jala imana pe molo neng marulang tahun tordohono nidon nong tu na tu na pak undang ya teman-temanku ya undang ya yang ada di komplek ini ya undang ya anak-anak sekolah minggu ya undang yang dalam gereja ya undang ya biar rame ina ikut daun di idola siroha ya di halak Yahudi songdi do amang inang atar sarupa ma filosofina namar pesta dohot hita halak batak ya. Namar hula-hula adong do disi ya. Mola pinasahat udangan tu sasahalak berarti na tahaholongi mana sida jala nama jalo udangan dipe berarti merasa na sida dihaholongi.
Ima mau li halak jauh di halak Batak besok ni. Molo di halak Yahudi, bohini na perpestai, bohini na marpestai, kehormatan ni na marpestai, tarida do sian akka udangan na. Di hita pesong ni do ra satu sadario na te. Molo binereng akka udangan na rupani marhite papan bunga, selamat menempuh hidup yang baru rupani sian gubernur Jawa Barat contohnya berarti nah hebat durana puna sampai setahun jago bah ropuang bunga papan ni gubernur Jawa Barat enak ropuang sian Kapolda Jawa Barat enak romuse sian presiden RI enak berarti na jago bah par setahun kehormatan deh. Alai do tutu. Adong do istilah balas budi, balas jasa dia akan amar pestaun. Jala dihita di halak Batak pesoni do. Dang pola jala dos don dohot halak Yahudi. Molo diudang amang situasi nagao nau ulau nah nalasar aku. Molo marulaw no sogot ikon udang ako do nasida pasti di ise naro ido ise naro tu ulaw niba jala molo tungpe marulaw naroi iko balaso di iko rodi ya. Bahkan adong do piga-piga filosofi ditikin nama buka amplop jolo dibereng jo ise guarra sadia bahasa songoni ningo rupanikan bah asabu isogot mangkar hutang tu nasida molo marulau ni nasida sugot upamana molo nilian amang sinaga rupani tupak na tu iba 500,000 ba baik kona saima paula ko sogot molo marulau nasida tarsoni ini ido turpukta di bagasan tikyon amang inang narodo sada udangan tu Tuhan Yesus. Ya. Udangan aha? Udangan pardonga saripeon molta ida di ayat walu. Ya. Jala di Yesus di dodot, jala di pasahat do poda nama cayuli nama caydengan. Tu tonga ni hita da di tonga ni hita halak Kristen di bagasa tikyon asamanat hita nang pero hita sogon udangan ala ikon botodo isi do hita di tonga ni udangan ni ido makana molo di ayat wali do Yesus do anggo tarpio ho tu parujunan una ko junguk tu huduran na umangat ati PH adong pinoyona sahalak na sangap siako. Kalau seorang mengundang engkau ke pesta perkawinan, janganlah duduk di tempat kehormatan, sebab mungkin orang itu telah mengundang seorang yang lebih terhormat daripadamu. Ya. Ya. Dison diatur ho Yesus do, bohado parhudulmu di tonga-tonga ni ulau ni. Jadi atar sarupa do ulau ni halak Yahudi, dohot di ulau ni halak kita. Dada ulau ni halak kita ni analai dohot atar aka ulau pe manang ise pe namar ulau pe manang di dia pe atar soni donian pitor adong do kursi biasana pitor dilapis dua pakai kain na botar toradong do meja nih ipersiap pome dang ido adong do jolmanian asala isam mahita hudul ala ubaga hudula nih ala adong buah na di tonga-tonga di meja di main HP sasitong na ni pe meja dohot kursi di persiap pe inganani rupani sasitong na adong do tamu kehormatan na niotang ni namar pestai kan begitu. Nah padua di hawa kamanginang Tuhan Yesus ingin merubah filosofi dan pemikiran manusia yang percaya saat ini.
asa unang holan molo marpesta hamu, unang holan terfokus udangata, tuaka todongta, tuaka ali-aleta, tuaka hula-hulata. Ya. Manang hopar bagasta. Asa unang asa holan nasida, lahu mamio. Ya. Alay nang pesongoni didok Jesus do, agar lebih berharga engkau dan lebih berharga pestamu itu, sehingga engkau menjadi berkat bagi orang lain, udah kolania tengudang. Tetapi lebih bagus, Tuhan Yesus mengatakan, undanglah orang-orang miskin. Undanglah orang-orang yang bercacat. Undanglah orang yang lumpuh. Undanglah orang-orang buta. Molo dia saplopak di dokon asa martua maho di si. Agar engkau berbahagia di situ. Nang pedang adong nang go agiaha na boy pasahaton na tuho. Songo na pinasahan ni aka udangan na asing, songo na pinasahan ni aka ale-alem, songo na pinasahan ni parboruamu, songo na pinasahan ni aka dongammu, molo marulaw ko. Alenang pesongi ingok mah. Tidak Yesus di bagasan ayat 10 paton. Walaupun ia tidak ada mempunyai apa-apa untuk membalaskannya kepadamu. Sebab engkau akan mendapatkan balasan pada hari kebangkitan orang-orang benar. Lapatan na dihamu kamanginang. Nang pedang buy na sida akan apogosi. Aka na mapitungi, aka na pangpangi, dohon aka na martihasi. Nang pesdang adong boy balasonon na secara materi tu hita. Alay holan didok na sida mauliate. Hatua utamay. Idong makana molo marulaw kita mang moloro na pogos, moloro na pangpang, moloro na martihas. Moloro na mapitung. Tutonga-tonga ni ulaw ta lahomangan unang usiramo. Alay dokon. Tusudi aka pamoruota. Molo adong napugos, molo adong dana somarama somarina, molo adong pengemis, molo adong nakana cacat, molo adong nama pitung, gorahamu dah, asa mangan na sida. Manang contoh kecil rupani boy dohonon, ketika engkau berulang tahun, umpamanya engkau bersyukur Tuhan memberikan ulang tahun, memberikan umur yang panjang kepadamu. Selain kita mengundang keluarga kita, untuk kita berikan makan karena sukacita kita, ingat, persiapkan juga sukacitamu ini, bagikan juga sukacitamu ini kepada orang-orang miskin. Jadi lastoro rupani kan, dipersiap si panganon rupani 200 bungkus majo idahan rupani. Naro tu lauta 100 aka keluarga aka dongan aka ale-ale aka tulang keluarga 100 itu dia bagihon lao mardalani hita pangulu motori pusung mobili ida di sepanjang jalan isena di tonga-tongani pinggir dalani akan apugus orang yang minta-minta, ada orang yang buta, anak jalanan, ya, orang yang bercacat, yang tidak bisa apa-apa, turun lehon nasida. Pak, ini makan ya, puji Tuhan, Tuhan memberikan umurku satu tahun lebih panjang. Aku ingin membagikan sukacita ini kepadamu. Lehon tu imana. Molo adong musina diho pasaha muse
taba-tabana kan itu. Holan di do imana mau liate tang yang nasida mai tuhita akan manginang. Tang yang namai nama buan pasu-pasu mai tuhita. Jala tangi hono ni debata mahita. Ido makade saplobat di do kodo baloson na di surgo ma tuho sogot ditiki haheon ni aka partikor. Ya. Nah, jadi amang inang na di holongan di bagasan Tuhan Yesus. Simple ma nagabe jamita di bagasan budaren. Simple. Berkat dan jadilah menjadi berkat bagi orang lain. Ada rezekimu, jangan hanya kita yang menikmatinya, tapi ingatlah rezeki yang diberikan Tuhan itu bukan hanya untukmu, bukan hanya untuk keluargamu, tetapi rezeki itu engkau harus sisihkan kepada orang lain. Orang yang betul-betul membutuhkan. Kenapa? Tuhan memakai kita Bapak Ibu, amang inang. Tuhan pakai kita jadi saluran berkat bagi orang lain. Dan itu. Apalagi orang yang belum mengenal Tuhan Yesus. Naso mana ada Tuhan Yesus. Di pasal tamu saotik pasus-pasu na jalo munai tu nasida sarupa doi nama maritahon berita nauli doi hita dusi. Asa tadaun nasida isedo tuhata. Isedo nagabe debatata. Dan kau tidak akan miskin di situ. Dang namarhau rangak kondisi. Jaladang nalam napogos kondisi. Ya, untuk apa kita menyimpan harta kita banyak-banyak? Tapi toh juga itu bukan menjadi berkat atau menjadi sumber kebahagiaan. Ingat, salah satu yang menjadi sumber kebahagiaan kita sebagai orang Kristen adalah kita bisa berbagi kepada orang lain. Amin. Kita bisa berbagi orang lain. Itu sumber kebahagiaan. Nah itu. Ketika engkau mau berbagi kepada orang lain dengan tulus, dengan ikhlas, tanpa pamrih, tanpa memandang siapa orangnya Bapak Ibu. Ketika dia mengatakan kepadamu, terima kasih, itu adalah doanya yang didengarkan Tuhan, maka Tuhan akan memperpanjang umurmu. Tuhan akan memberikan apa yang menjadi keperluanmu. Tuhan akan memberikan kesembuhan dan kesehatan bagimu. Karena Tuhan akan selalu melihat, Tuhan akan selalu mendengar apa yang kita perbuat, apa yang kita lakukan kepada orang-orang yang miskin. Seperti di Yesus, apa yang kau lakukan kepada saudaraku yang paling hina ini, engkau juga telah melakukannya kepadaku. Berbuahlah, jadilah berkat bagi orang lain. Amin. Molate maali Tuhan di mata amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molate amang di lasni roha di pasu-pasu na di jalo hami sahat tu bagasan bodarion. Boy hami mangihuton mangulahon aka ulaw nami jala mulati matuhan radi hamin waing naung manangihon hatam na badia rap dohot akadongan nami saha porsyaon nang pe secara live streaming ale mulati matuhan pujion nami guarmu na badiay tangi honon nami hatam na badiay di tonga-tongani parngulon nami di bagasan bodarion ima di pasahat anakmu Tuhan Nabi Yesus Kristus barita nauli asa olo hami mangurupi akan napugus akan namartihas akan namapitung akan napangpang asa gabe habauran ni pasu-pasu hami Tuhan tuakan nasida marhite-hite napasahaton nami di tonga-tonga ningolu namion akan na di jalo hami pasu-pasu na syakko Tuhan tuaka nasida bui marlasiroha nasida menikmati pasu-pasu na di jalo hami na syakko wali Tuhan jala marhite-hite pabahenan nami sarma barita nauli sarma hatam na badia tu tonga-tonga nasida asa unang holan si pananginangi hami ali Tuhan alai asabui hami
si ulahon hatam nabadia di tonga-tonga ni ngulu nami sigano pare ido Tuhan barita nauli na pinasahat mi Tuhan mi jalek kon si ulahon nami di tonga-tonga ni ngulu nami atong Tuhan dongani urupi pargugui parbisuhi ami Tuhan la mangulahon akas saluhutna ramote ruas ni huriam manang di dia penasida maringanan ali Tuhan pasu-pasu nasida ali de bata nang pe di bagasan akas situasi na masaon na mengebain babir hami alai tu homa hupasat tami alai Tuhan daging dohot to dinami ajari hami dongani hami padao hami sianaka nama sau Tuhan padao hami sianaka parmaran dohot nasa sahit jea di bagasan ngulu nami asa totong bui hami Tuhan gawe pasu-pasu tua kadongan nami humaliang mangalaka di bagasan la siroha mangula ka ulaon di bagasan dame na sumurung na siyako asaboy hami mangurupi akadongan nami na pugos na pangpang na somara masomarima na marsahit na tarhurung di tonga-tonga ni ngulu nami ido Tuhan na gabe panuruam mo tuhami asa gabe pasu-pasu hami tu akadongan nami na humaliang ali di mata ramoti sudia kaya nakon nami manang di dia penasina maringanan Tuhan ramoti keluarga na tua-tua nami aka hahaanggi nami tardu mobi sude ruas di huriam naposomi parhalado ni huriam asima roham Tuhan sahak tu tangamu ma hupasatami daging dohot to dinami moliate mali Tuhan dinamar sai pe homa pamalupon homa pahiheon nasida asa homa totong Tuhan na mangaleon hamalumon tuakan namar sahit asa boy nasida malum boy nasida Tuhan mangula ka ulaw na muse di bagasan la siroha dohot di bagasan dame nasyako akka tim live streaming pe Tuhan pasu-pasu nasida pakke mamuse nasida li Tuhan laho mangurupi akka ulawn di tonga-tonga ni huriam HKBP Jalan Lurah sahat di bagasan tikion moliate ma o matang yang nami di bagasan anakmu Yesus Kristus asi maroham martangnya kami turupamu amin. Imatutu ama nami ina nami naposobulong suaksoni ng sekolah minggu narong dito nga bagas nung nga dipadar amang paditata nakiningan hatorang niturpo jamita di partangyangata di bagasa Bornginon ima taringot tu buado kita manamue isedo sasitong na tamueota molo mangihuton Yesusi. Jadi ada dua perbandingan molo nasomal di Portibion molo pinahihuti nakiningan hatorangan niya mang padita apalagi bahita bata pe songonido adong do hata nama dok manggarar adat ape molo tuhat tamadok tuakan nasotuk manggararido pinasahat aka udangan manang tamuyon nasida ido asa dapota pasu-pasu mahita di ari marsugud ay ulaon holong ni rohado napatupa kira-kira songoni mas ya kami jadi atik boha adong sian diham siak kamu amanami do inanami narung di bagas na ganup mersada-sada baik kamu suku-suku muna asa walusi kami sianon butima Amo kamanginang melihat tema di Tuhata kami akan menyapa Bapak Ibu saudara-saudara yang di rumah. Oras sinang situ ade boru tabarat. Oras sinang saat tabi itu amangate. Oras matu inang Rosdiana boru sitopul. Inang Tiarli sidabutar ya. Inang Rosnani Habiahan ibu guru. Oras sinang.
Inang Ernawati Hutasoit, suara berdengung. Oh, ada ini tadi ya? Oke, ada gangguan lah ya. Alani udah nakaning dorai, duber udah dicimai nanti. Inang Rosita Boru Sitompul, ya sudah diperbaiki nang. Inang Nyonya Simanjuntak Boru Sitorus, ora sinang. Inang Reni Boru Siahan, Mama Rindu. Ya, ya, gangguan semuanya, kayaknya gangguan karena hujan tadi kayaknya ini ya. Inang Yosi Siahan, oh Horas Sinang, ya salam sama mama mertua, ya. Horas Amang James William Samuel Sitorus, ya Mang, ada tadi gangguan Amang ya. Amang Situa Pahala Silitonga juga. Ini rata-rata suara nggak jelas ini. Ini menit ke berapa tadi ini? Menit ke-15. Oh, mulai dari awal kayaknya ya. Dari 1906 ini saya lihat ini ya. Iya. Amang Sintua Wilson Simatupan Horas, ini amang yang pensiun pada hari Minggu kemarin ya. Tapi walaupun pensiun masih tetap dipakai gereja lah untuk membantu pelayanan, apalagi di week 8 ya. Kemudian tadi ada dari Inang Aminah Gultom pertanyaan, kayaknya enggak ada lagi saya lihat tentang khotbah hari Minggu ini kayaknya ya. Ya, tentang anaknya Yonatan ya. Ya. Mephiboset. Kayaknya tentang itu ya, tapi kayaknya udah dihapus ya. Hari Minggu lah nanti ya. Kemudian Horas juga kepada Amang Hodiana Sitohang. Ina itu Lestarina Boruturib, Horas itu Nyonya Sinaga ini. Inang Lamtiur Boru Sinaga ini Inang Sintua ya. Ya Mama Indra ya. Ini Inang ini yang pensiun hari Minggu kemarin ya, tapi tetap Inang ini bisa membantu pelayanan gereja ya, walaupun sudah pensiun panjang umur ya Inang. Sampai salam sama Amang. Kemudian Inang Rosmawarni Sihite Horas. Ya, tadi sudah dijawab Amang Julerman Panjaitan, ada gangguan teknis katanya ya. Ya, Inang Bibel Pro Krista Hermelida ya. Kemudian Inang Herlina Tiur Masitompul Horas Inang. Amang Situa Hotman Sirait, salam. Amang Sintua Ramli Sirait. Sehat mak si mes ya teh ya. Dilotihata Mahamalumon ya. Amang Situa Effendi Hutahayan week 1. Amang Supardi Panjaitan Horas week 8. Inang Supardi Panjaitan yang baru iya. Inang Nurmaintan Sitopul Horas Inang. Nyonya Pasaribu. Horas Amang Situa Potas Pagaribuan. Ngasih hak raya teh amang teh. Alai nang pesongoni ba tetap kita martangiang tarlumo bidi inang ate abang ate na tetap dope di bagasan perjuangan ya di pargo itu hatama inang opurifer ya. Nah satu bagasan tikyon tetap dirawat di rumah sakit ya. Harus mamang di pargo itu hatama mamang ate. Kemudian Inang Reni Siahan ya diberkati untuk menjadi berkat bentur ya. Amang Victor Sitohang, berbagi berkat kepada sesama adalah sama dengan menyimpan harta di surga. Ya, benar Amang. Ya. Terima kasih Amang Victor Sitohang yang tetap selalu membantu kami para pelayan untuk memberikan pemikiran-pemikiran beliau tentang firman Tuhan. Beliau tidak sintua, tapi jemaat kita yang sangat aktif. Ya. Terima kasih Amang ya. Sampai salam sama Inang. Kemudian Inang Anita Tambun, Horas. Inang Tumiar Boru Sijabat. Horas do. Amang Richard
Panjaitan, Horas. Jesus Juva Solideo Gloria, ya Horas Samang, ya. Kemudian Helen Simamura Horas dari Nyonya Simamura Boru Huta Barat, Wiktolo Horas Inang, ya. Sehat Inang ya, jangan sakit-sakit lagi lah. Inang Helennya, sampai salam lah sama mama. Udah rindu kami mau berkunjung, tapi karena situasi sekarang ya sama-sama berdoa lah biar Tuhan kiranya segera memberikan pengetahuan berkatnya kepada dunia ini, bangsa dan negara kita, agar cepat vaksinnya dapat ditemukan. Imara Ateh, tidak ada pertanyaan. Intinya Bapak Ibu, jika diberkati kita harus menjadi berkat. Jangan hitung-hitungan untuk memberi kepada orang. Berikan semampumu, berikan yang menjadi seikhlasmu. Ingat, Yesus sendiri mengatakan, walaupun engkau tidak menerima imbalan dari mereka, dan Yesus mengatakan jangan harapkan imbalan dari mereka secara materi. Tetapi ingat di ayat 14, Yesus sendiri yang mengatakan, terimalah imbalannya nanti pada hari kebangkitan orang-orang benar. Ya, menyimpan hartamu itu sukacita kita. Ya, kita harus menjadi berbeda dengan orang lain. Ya, ketika kita cuma mengatakan, Tuhan, aku juga kekurangan. Ya, ketika juga kita kekurangan, ingat masih ada orang yang lebih kekurangan dari kita. Ya, sama seperti diajarkan orang tua saya dulu, bahkan sampai ke sekolah pendeta juga. Terus ini diingatkan kepada kami, jangan pernah sisakan nasimu sebutir pun di piringmu, karena masih banyak orang yang kelaparan, yang tidak bisa mendapatkan makanan. Itu sampai sekarang saya ingat. Ya, makanya sampai sekarang saya tidak mau menyisakan makanan. Ya, tidak mau menyisakan makanan. Nah, seperti itulah kita menginam. Ya, artinya walaupun kita sendiri pun tidak tercukupi, tapi percayalah, kekuranganmu itu yang bisa kau berikan kepada orang lain, itu juga adalah kelebihanmu. Ya, jadi itu dari kami, Bapak Ibu. Semoga Tuhan memberkati. Salam sehat selalu. Mari kita lanjutkan acara kita. Pinasa matuamang situa. Amang inang duksai hita marede pinasa matu sahalak anggota keluarga manguluhon tangyang pangodianon. Marede mahita sian bukwede nomor 802 ayat 2 dohot ayat 3. Paketikin sonari dapoton matuhani unang godang sidalian ingat cepek ngolumi nungarade hasonangan di surgoi nunang adong nang gosada naso parjambar disi suan maholong niroha tiru matu hatai las maroham digotilon jalo mabalos ni ungarane asonangan
Amin. Mari demaita sian buku de nomor 710 Laos tapasa ma manang tapapungu ma piliata 710 Sinondang tunaholomi asa margogo muse ahen mau parhiteanmu pasu-pasu asa porsea de Jesus tutup dengan pambainmu di sini bahen mau parhiteanmu pasum-pasum Tatangya koma pediata tu debata martangyang mahita ale debata mana mine di banua gijang hodo harwan di saluhu sileon lehon na denggan dohon nasa ulibasa na moritus hupasat hami masian na nilon mitu hami pilihan nami tuho sejalo mega be uap na khusus di jolom pasu-pasu mejala ramoti asa huparhasiang hami pilihanon patibulhon harajan mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohana mi marhiti-hiti tondim asalam mutadda hami gudang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok mau liat itu marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin rahmahita mangido di tangiang atau batai alia manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say ro maharajaanmu say saud malomuni roham di banu tongon song na di banua gijang leon matuhami sadarion hanguluan siapari say sama dosa nami saon panisa nami di dosa ni donga namar dosa tuhami unak kami togi untuk panggujunan palua mahami sian pangago ay hona puna harajaon dot hagugun rodi hasangapon saliling nililing na asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus holong ni rohani di bata ama doho parsauran nito di parbadima namad dongani hamu saluhud na amin. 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 Oras salom menjadi imam amang inang na boy gawe pelayanan nami di bagasan Sermota di bagasan Bodarion rap dohon amata situa sinaga
Ini inangi boru sitagang ya. Jadi ima saya dirahmati Tuhan tamahita saluna saat mata benami tua ke keluarga, tetap jaga kesehatan, tetap berdoa dan tetap berharap kepada Tuhan. Horas, sampai jumpa. Hidupku mengenapi firman-Mu, tanda mujizat sertai tiap langkahku. Kau bersama aku, di dalamku, jadi bukti kebesaran-Mu. Tuhan, Kau sempurna dalam rencana-Mu dan karya-Mu. Ku serahkan hidupku, murnikan dengan Roh-Mu. Tuhan, Kau sempurna dalam rencana-Mu dan karya-Mu. Ku serahkan hidupku, murnikan dengan Roh-Mu. Hidupku mengenapi firman-Mu, tanda mujizat sertai tiap langkahku. Kau bersamaku, di dalamku, jadi bukti kebesaran-Mu. Hidupku